Góðan dag og velkomin að viðtækjunum hvað sem þið eru stödd í heiminum. Hér erum við, heima í Hörpu. Þetta er annar dagurinn sem við erum með þessa heimsendingar þjónustu hérna úr Eldborg. Ég heiti Eyþór, nákvæmlega eins og í gær, ef þið hafið horft í gær, og er einn af Hörpu sendlónum ykkar. Í dag kemur til okkar tríó frón. Ísland farsælda frón og svo framvegis. Þrjár skjaldmeyjar úr Sinfóníuhljómsveit Íslands, það er Áshildur Haraldsdóttir, flautuleikari, Bryndís Halla Gylfadóttir, sellóleikari og Anna Guðný Guðmundsdóttir, píanóleikari. Og ég ætla að bæta því við. Sá sem flettir píanónótunum í dag og það er virkilega vanmetið starf er Sigurður Yngvi Snorrason. En tríó frón, gjöru þið svo vel. Góðir gestir, góðir áheyrendur, hvar sem þið kunnið að vera niður komnir. Hjartalega velkomnir á svo tónleika hjá okkur stelpunum í tríó frón. Við höfum verið að undirbúa svolítið ferðalag til Svíþjóðar sem átti að eiga sér stað í byrjun apríl. Sú ferð býður betri tíma en það er gaman að fá að leika fyrir ykkur hluta þeirri efnisskrá. Og verkin verða þrjú, ég ætla að kynna það fyrsta. Við ætlum að byrja á tríói eftir Joseph Haydn fyrir flautu, píanó og selló. Það er í D-dúr og það er samið svona 1790 og það er í svona hefðbundnum þremur þáttum, fyrsti hraður, síðan hægur sem að leiði beint inn í síðasta hraðakafla. Gjörðu svo vel. Thank you.
næst ætlum við Anna Guðný að leika kafla úr sonötu eftir Atla Heimis Sveinsson. Þetta er úr sonötu sem var samin árið 2006 og við Anna Guðný frumfluttum sonötuna í Kópavogi árið 2008. Og þetta er svona lítill og hress tangókafli sem við ætlum að leika. Thank you.
öll sæl. Næst ætlum við Anna-Guðný að leika Fantasy Brillant eftir franska flautuleikarann François Born. Hann samdi þessa fantasíu um stef, ýmis stef úr óperunni Carmen eftir Bizet. Eitt sinn voru svona fantasíur mjög mikið leiknar í heimahúsum þegar að fólk hafði aðgangað Spotify eða iTunes og voru mikið leiknar og höfðu líka hljóðfærileikarar gaman að sýna færni sína. Thank you.
Thank you.